Zoo na, kuv los qhia nej ib thim hloov phaib yom. Ib thim hloov phaib na, ib thim hloov phaib uas yus twb muab daim phaib coj mus tso hauv qab lawm tab sis mas nws ho tseem tawm rov qab saum toj na. Hloov phaib na yom, hloov phaib na yom, ib thim zais phaib, ib thim yees siv phaib na yom. Ib thim yees siv phaib na, kuv yuav los qhia nej ib thim yees siv phaib na. Xws li phaib muaj 10 daim na yom, 10 daim na. Ib thim yuav yees siv phaib na. Ob, plaub, rau, yim, 10 daim yom. 10 daim phaib na. Los qhia nej na, qhov no kuv yuav qhia kom nej txawj ua na. 10 daim phaib yom. 10 daim phaib no ntawm no na. Nej saib daim saum toj na yom, daim saum toj yog tus lej 5 yom. Kuv yuav muab tus lej 5 no tshem rau hauv qab tab sis mas kuv yuav ua kom rov qab tawm los saum toj no na, daim lej 5 na. Muab tshem hauv qab lawm tab sis nws rov qab tawm los no na. Ua dua na, ua dua mam li los qhia nej tias yuav ua li cas na, thiaj li laib na. Ua dua nej saib kom nej nkag siab xwb na, yuav rov qab los qhia nej ua ib thim yees siv phaib na. Suav ntxuav yom, ob, plaub, rau, yim, 10. 10 daim los laib, tsawg daim los laib na. 10 daim los laib, tsawg daim los laib cov phaib no na. Tab sis koj ua ntau ntau daim no ces lawv thiaj tsis pom yom. Tus saum toj tus 8 los na yom, tus 8 los yom, ces kuv muab tus 8 los tshem rau hauv qab yom. Tshem rau no lawm yom. Ua kiag li no yom. Ces hloov phaib yom, hloov kom nws rov qab los nyob saum toj no na. Qhov no mas nws rov qab los nyob saum toj na, qhov yees siv no na. Qhov nyob saum toj yom. Saib li ntxiv na, tej nej cov saib nej twb nkag siab na, ib pliag no kuv yuav los qhia tias vib thim ua no yog ua li cas na. Saib ib pliag mus kuv yuav qhia vib thim ua no na, nej thiaj zoo coj mus ua sib dag ua si yom. 10 daim na, 10 daim los laib, tsawg daim los laib na, ob, plaub, rau, yim, 10 yom. 10 daim phaib yom. Ces nej saib daim saum toj no. Daim saum toj yog tus 3 los yom, tus 3 los na daim saum toj no na. Ces kuv yuav muab tus 3 los no coj mus cia hauv qab. 3 los tso hauv qab yom. Tso hauv nrab no lawm yom, zuaj kiag no lawm. Ces ua khawv koob kom tus 3 rov qab tawm rau saum toj no na. Qhov no nws ua yooj yim na, yuav qhia nej ua na. Nyob suav ntses los, puas mag ntses coob. Ua li no na, 10 daim ces ua li no na. Thaum nej suav mas ob plaub rau yim kaum, 10 daim na. 10 daim ces thaum nej tsa kiag no, nej tsa kiag no ces nej muab daim no swb kom ploj no no. Thaum nej ua li no ces nws yog 10 daim, thaum nej tsa kiag li no na. Thaum nej tsa kiag no ces nws yog tus 3, tiam sis mas nej muab swb kiag thaum nej tsa lawm no. Swb kiag thaum nej tsa no ces tsis pom tus 3 lawm, ces tshuav tus 4 xwb na. No yom, thaum nej tib tsa no na, thaum nej tib tsa ces nej tib swb daim no los kom ploj no, ploj no. Koj saib na, thaum no yog kuv tsis swb ces tus 3 los na, tus 3 los saum toj na. Tab sis yog thaum kuv tib swb lawm no ces nws tshuav kiag tus 4 los xwb no na. Ces thaum uas kuv rov qab khwb kiag los no no ces kuv muab tus no rov qab swb kiag los no ces kuv muab tus 3 no tshem xwb no na, qhov no na. No lawv tias vib thi yees siv no ces nws yees siv no ces tus plaub tseem nyob saum toj tias. Li no, li no na. Coj mus ua sib dag los zes sib na. Thaum koj nthuav phaib no, ces thaum koj tib tsa li no na, koj tib tsa li no yog koj tsis swb ces pom tus plaub no. Tiam sis thaum koj tib tsa no ces koj tib swb thaum koj tsa kiag ntawd kom lawv txhob pom no na. Ces tshuav tus tsib no. Ces ib pliag koj los li no ces daim no nyob li no, ces koj muab swb los li no ces thaum koj tshem, koj tshem daim plaub no xwb no na, tshem daim plaub no xwb ces koj muab khwb rau ces koj ua khawv koob, ua khawv koob kom tawm, kom tus tsib rov qab los nyob saum toj no no na. Tiam sis mas qhov tiag mas koj twb tsis tshem tus tsib yom, qhov tiag thaum koj tsa li no ces koj twb swb kiag tus tsib no ces lawv pom daim saum toj yog ob xwb no na. Ces koj muab ua li no ces koj rov qab muab daim no tshem rau qab no na. Li ntawd yog qhov coj mus ua si na. Ho qhov ua tiag mas nws yog li no, qhov ua tiag na. Tso qhov ua tiag kom laib peb tus es na yom. No phaib peb daim yuav li cas thiaj laib peb tus es no na yom. Seb ntawd phaib peb daim li peb tsib qhab kuv yuav ua kom laib peb tus es na yom. Ntawd phaib peb daim yom, ntawd phaib peb daim kuv yuav ua kom laib peb tus es no na. Yuav los qhia nej ua me ntsis qhov no thiab na. Ntawd phaib peb daim kuv yuav ua li cas kom kuv thiaj laib peb tus es na, laib paus es no no lawv hu ntawd yom. Txiv peb ua tsib qhab ntau yom, peb muaj tsib leeg yom. Muaj tsib leeg ces kuv los ua kom puas laib peb tus es no na qhov no. Xab tas yom, xab tas cia rau txiav sib na, txiav kiag rau qhov no yom. Txiav kiag rau qhov no. Ces khaws coj los tsuam yom, tsuam zoo nkauj xwb yom, tsuam zoo nkauj li no xwb yom. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Ib, ob, peb, plaub, tsib. No yom. Qhov no qhov ua kom laib peb tus es no na, ho qhov puag ta mas ua sib dag ua si lom zem xwb yom. Qhov ua kom laib peb tus es kom tau noj mas qhov yog qhov no yom. Los yog yus tsis ua li ntawd kuj laib yom, yus ua li ua dam thuj es no kuj laib yom. Ua dam thuj es no yom. Tsis ua paus es, yus ua kom laib dam thuj es xwb kuj laib yam nkaus yom. Ces peb ho plaub leeg ua no xwb yom. Yog lawv tsis txiav ces yus cia li faib kiag xwb na yom. Lwm tus txiav los tsis muaj neeg txiav yom. Tsis muaj neeg txiav sis yuav txiav tsawg daim los laib na. Kuv txiav los yeej yam yom. Ces ua no txiav xwb los yeej laib yom. Ua li no txog qhov twg koj txiav no ces tsis txiav xwb yom. Ua li no txog qhov twg txiav los yeej laib yom. Tsis muaj lwm tus txiav, kuv ib leeg nyob ces kuv ib leeg txiav xwb yom. No lwm txiav no kuj laib yom, los yog txiav saum toj no kuj laib yom. Txiav qhov twg yeej laib na. Tseem lawv txiav ib daim xwb los yeej laib li na qhov no. Lawv txiav ib daim xwb los yeej laib, ho yog tias lawv tsis txiav no ces yus coj los faib ces nws haj yam zoo nkauj xwb no na qhov no. Ua kom laib dam thuj es na qhov no. Qhov puag ta mas lawv ua sib yaig phaib si xwb yom. Ces lawv ua ib qho rau nej twv na. Ua ib qho rau nej twv peb daim xwb yom, ua peb daim xwb yom. Peb daim ces kuv tias kom nej twv tus no xwb na. Kom nej twv seb tus dam no nyob rau qhov twg lawm no na. Tso hauv nruab nrab yom. Tso nruab nrab no ces nej twv mas nej twv tias tus dam yog tus hauv nruab nrab no lawm yom. Rau qhov nej pom kuv muab tus dam lauj rau qab no lawm yom. Tab sis nws tsis yog yom, tus dam nyob saum toj, yog daim saum toj no. Ces thib no rov qab twv li ntxiv saib nej twv ho puas raug yom. Rov qab twv tus dam no dua na. Rov qab twv tus dam no, tso saum toj no yom. Saum toj no, ces kuv ho muab tshem rau qab thib no. Thib no kuv ho tshem rau qab no. Kuv ho tshem rau qab kawg nkaus yom. Tshem rau qab kawg nkaus. Nej ho tseem tias tus dam tseem nyob saum no yom, los yog nej tias tus dam nyob hauv lub nrab li qub pas tas yom. Tiam sis nws tsis yog yom, tus dam nyob rau qab no. Qhov no mas nws ua yeej yooj yim yom. Thaum nej twv, thaum kuv muab tshem li no na, kuv muab tshem li no na, kuv tshem li no, kom nej twv tus no yom, kuv muab tso rau yom, twv tus no tso rau qhov no na, tso rau saum toj no ces kuv yuav muab nws tshem coj los mus rau hauv nruab nrab na, muab tshem rau nruab nrab no. Ces nej twv tus nruab nrab no lawm ntag. Nej twv tias yog tus nruab nrab no lawm ntag, tiam sis mas nws tsis yog na. Nej twv tias tus nruab nrab no tiam sis nws tsis yog na, nws yog tus saum toj no na yom. Nws tseem nyob saum toj na yom. Vim cas nws nyob saum toj yom? Vim cas nws nyob saum toj? Vim tias thaum koj ua no los koj ua ob daim na yom. Koj ua ob daim na ces hauv no tshuav ib daim xwb na. Ces koj kom lawv twv tus dam no yom, kom lawv twv tus dam no ces koj tso, kom lawv twv tus kuj kaw no na ces koj tso rau saum no. Koj tso rau saum no koj muab ua no ces koj mam li swb no ces qhov tiag mas koj muab ob daim yom, tab sis koj ua no ces koj kom lawv twv ib daim xwb. Kom lawv twv daim no xwb no na, koj ua tsis pom ces koj kom lawv twv daim no xwb no na. Ces koj tso rau, ces koj swb no ces koj muab tus thaub no coj mus tso hauv no xwb no na. Tso nruab nrab no xwb ces saum toj ces lawv twv tus no ntag, lawv twv tus hauv nruab nrab no ntag. Tiam sis mas nws yog tus saum toj no no na. Ces tom qab ces koj ua ib daim, koj ua ib daim lawm xwb, ob daim lawm, hauv no ob daim lawm. Koj ua ib daim ces koj muab coj mus tso sib tsuav los koj muab tshem rau qab. Ces thiab no lawv ho yuav twv tias tseem yog daim nruab nrab yam, yog daim saum toj yam daim pas tag yom, daim saum toj yam pas tag tiam sis mas nws tsis yog lawm, nws yog daim hauv qab lawm no na. Qhov no coj mus ua sib dag sib yom. Coj mus sib dag sib yom, qhov yuav ua tiag mas yog qhov tom no, qhov ua tiag na. Qhov laib paus es na yom, qhov yuav ua tiag yog qhov laib paus es na yom. Leej twg txiav los yeej laib na, peb ua phaib ces yeej tsis yog tias yus rov qab txiav yus na, yeej yog lwm tus txiav tiam sis mas leej twg txiav los yeej laib na yom, peb tus es na yom. Xws li peb ua rau qhov yom. Ces peb muaj rau leej ua na, rau qhov phaib na. Xaj yom, xaj kom tag nrho yom, xaj kom tag nrho cov phaib yom, zoo nkauj yom, xaj ib daim ib daim tag nrho yom. Tag nrho koj cia rau lwm txiav yom, lwm txiav npaum cas los laib li na. Lwm txiav npaum cas los laib li na, txiav npaum cas los laib li yom, txiav puag hauv no laib yom, nkauj yom. Txiav puag hauv no laib, puag saum toj no laib yom, qhov twg laib yom. Txiav qhov twg laib li no cov no. Hauv qab los yeej tsis muaj ev na. Hauv qab yeej tsis muaj ev na. Ev ces ev nyob tib tug saum toj nkaus xwb na. Ev nyob tib tug saum toj lawv twb muab txiav tawm lawm xwb yom. Ev nyob tib tug saum toj lawv twb muab txiav tawm xwb ces ev nyias nyob nyias li no na. Ces ev nyias nyob nyias no lawm. Tab sis qhov no qhov lawv muab txiav lawm, qhov no qhov lawv muab txiav lawm. Ces qhov kuv yuav faib yog qhov no xwb na. Qhov no mas tsis muaj ev li na. Muaj ib tug yom. Ces khaws qhov no tsuav xwb yom. Khaws tsuav zoo nkauj xwb na. Tsuav zoo nkauj ces yeej tsis paub xyov ev nyob qhov twg li lawm yom. Yeej tsis paub li na, ev nyob qhov twg, ev nyob ev rau tej rooj tug twg li yom, yeej tsis pom ev li lawm yom. Tau ev yom. Lawv yuav laib li cas kav liam lawv yom. Xya yim cuaj xwb tsis yeej yus li na. Yus yeej laib paus ev lawm na yom. Yus laib paus ev lawm ces yeej tsis muaj neeg yeej yus li yom. Toom ev, toom ev no yom. Nws tshuav ib vib thi ntxiv na, ua kom laib plaub daim ev yom. Yog ntaus phaib rau daim yuav ua cas koj thiaj laib plaub tug ev na. Yuav cas koj thiaj laib plaub tug ev na yom. Plaub tug na, pab tas laib peb tug tab sis yuav ua kom laib plaub tug na yom. plaub tug A na, plaub tug A na, plaub tug A no yom. Ces peb ntaus phaib rau daim yom, ntaus phaib rau daim kuv ua kom lawv plaub tug A yom. Ces peb muaj tsib leeg ua yom. Tas ces koj tsuav kiag rau xwb yom, tsuav kiag zoo nkauj xwb yom. Thaum koj xaj tas, xaj tas ces tsuav zoo nkauj ces ib tug A nyob hauv qab lawm, ib tug A nyob hauv qab ces koj muab xaj los mus kom zoo nkauj ces tus A nyob saum toj ces koj yais kiag lawm rau koj. Tus A nyob saum toj yom. Koj xaj kom ib daim ib daim ib daim ib daim ib zuj zus los mus ti nkaus tus A no yom, ti nkaus tus A ces tus A nyob saum toj yom. Daim thib ob daim thib peb nws zoo cas kom lawv nws yom. Tus A nyob saum toj ces koj cia lawv txiav, cia lawv txiav no na, qhov no, cia lawv txiav ces koj khaws tso tsuam khaws yom, khaws los, khaws los li no. Zoo nkauj xwb yom. Yeej tsis paub tias A nyob qhov twg li na. Thaum koj los ua no ces lawv yeej tsis paub tias A nyob qhov twg li na, thaum koj khaws coj tsuam lawv tsuam ces koj tsuam xwb yom. Ib, ob, peb, plaub, tsib. No mas ntaus li peb ntaus mas peb ntaus phaib rau daim na. Ntaus phaib rau daim ces koj laib plaub tus A ces koj yeej yuav tsum noj yom. Ob daim tom qab no nws yuav los ib yam kav liam nws yom. Ob daim tom qab yuav los ib yam kav liam nws tsuav koj laib plaub tus A xwb yom. Yeej tsis laib nyiag phaib li na, cov A no nyias nyob nyias li lawm yeej tsis laib nyiag li. Yeej tsis laib nyiag yom, tab sis ntaus phaib rau daim ces yog yus laib plaub tus A ces ob tug neeg tom qab no nws yuav los li cas los kav liam nws yom. Nws yom. Ua tsawg leej ua los yeej laib li na. Tsawg leej ua los yeej laib yom. Leej twg xav kawm kuj sau ntawv tuaj rau kuv yom, sau ntawv tuaj Face no kuj laib, sau ntawv tuaj tom WhatsApp kuj laib yam nkaus na. Kuv tus WhatsApp yog 97921828. Ua plaub tug A na, plaub tug A kom yus laib na. Ces peb ua plaub leeg ua yom, tsib leeg ua dua yom. Thaum koj xaj tas no ces koj maj mam xaj ib daim ib daim ib daim ib zus xwb na. Thaum koj xaj cov phaib tas koj maj mam xaj ib daim ib daim ces kuj tag nrho cov phaib rau saum no no na. Maj mam xaj ib daim ib daim ib daim no yom. Kawg nkaus rau saum no yom. Yog lawv tsis txiav ces cia li yais kiag xwb yom. Yog lawv tsis txiav ces cia li yais kiag xwb. Plas lawm yom, cov A sib tshooj lawm na. Ua laib cov A sib tshooj lawm na, ua laib cov A sib tshooj ces nws yuav khiav mus nyob lwm qhov lawm yom. Tab sis yog cov phaib tshiab tshiab no mas phaib qub qub lawm tsis zoo ua na, tsis zoo ua pes tsawg. Cov phaib tshiab tshiab ua kom nws tseem txhob sib sib nplaum na, koj ua thiaj laib zoo na. Thaum koj ua laib cov phaib sib tshooj kiag lawm no ces nws tsis laib lawm. Koj yuav tsum ua cov phaib txhob sib tshooj li, nws los ib daim ib daim ib daim tas li thiaj laib na. Ho yog thaum koj xaj no, koj xaj no nws los ob peb daim li no lawm ces tsis laib lawm. Ho koj xaj mas nws yuav tsum los ib daim ib daim no tas li xwb mas thiaj laib yom. Los ib daim ib daim ib daim no tsoom kuaj tag kiag cov phaib mas thiaj laib na. Ho yog koj xaj nws los ob peb daim ob peb daim ua ke no ces tsis laib lawm na. Tej thaum koj xaj nws ob daim peb daim los sib ua ke no ces tsis laib lawm. No ces cov phaib twb sib nplaum tas lawm ne yom. No ces cov phaib sib nplaum tas lawm thiaj tsis laib lawm. Yuav tsum yog cov phaib yas na, phaib yas tshiab tshiab mas thiaj ua laib no, cov no phaib ntawv xwb tsis ua tsis ua na. Cov no phaib ntawv xwb, phaib ntawv xwb tsis yog phaib yas na cov no. Phaib yas mas koj ua mas nws tsis sib nplaum mas thiaj los thiaj li zoo zoo ua mas thiaj ua laib zoo. Nej twb ntses tas tuaj, tsis tau tas kuv tuaj nrog nej tas. Qhov xiam kuv tseem ua qhov xiam ntawd noj nyiaj ntau los ha. Poob nyiaj ntau los. Nej twg xav kawm hu tuaj kuv na, hu tuaj kuv, kuv yuav qhia nej ntaus kom plaub tug es thiab ntaus peb tug es na. Hu tuaj los tau yom, sau ntawv tuaj nug xwb los tau yom, kuv neb na vib thi tias yuav ua li cas yom thiaj laib yom. Tuaj nqi pes kas ees xwb na. Nws tsis muaj nqi tais tua na, sib tham kawm xwb yom. Koj twb pais no tsis ceeb koj, yog tseem nrog koj kuv tsis ceeb koj. Ua kom lawv plaub tug na, yog cov phaib yas no thiaj ua ib zoo na, cov no phaib ntawv ces ua tsis tshua ib zoo yom. Plaub tug es na, cov no phaib ntawv ua tsis tshua ib zoo nkauj yom. Yog los ib daim ib daim no ces laib lawm ntag na. Los ib daim ib daim ib daim kuaj tas yom. Los ib daim ib daim cov kuaj tas cov phaib, phaib txhob sib nplom na, kom nws txhob sib tshooj na. Kom nws txhob sib tshooj ces laib na. Saib na, yog lawv tsis txiav ces cia li ya kiag xwb, yog lawv txiav ces nyob ntawd lawv txiav. Lawv txiav mus cas kav liam lawm yom, txiav mus no kuj kav liam. Txiav tso ntawd yom. Qhov yuav faib tsuas yog qhov no xwb. Tsis laib thiab yom, cov no tsis zoo ua, kuv mam li muab qhov phaib ya rau ua yom. Saib cov phaib ya ne yom. Cov no phaib ntawv tsis tshua zoo ua na, nws thaum koj xav nws los peb daim peb daim ua ke ces tsis zoo ua yom. Tsis zoo ua cov no. Cov yuav ua no thiaj mas yog cov no yom. Cov no, cov no hu phaib yas, phaib yas, phaib plastic thiaj zoo ua yom. Cov no mas xaj los zoo zoo yom. Kuv tus npawb hu lawm, kuv tus npawb hu yog 5511858 na, kuv tus npawb hu na, tab taub na. Xab tas lawv tsis txiav los yus cia li ya kiag yom. 54158 no na, kuv tus lej xov tooj na. Yus laib no ces nws los ob daim tom qab los kav liam yom. Nws los ob daim tom qab zoo li cas kav liam yom. Cov phaib yas no mas ua laib zoo nkauj na. Nws tsis tshua sib nplaum ces ua laib zoo nkauj na. Kuv tus lej xov tooj na, kuv tus lej xov tooj yog, mam qhia ne yom. Kuv tus lej xov tooj yog no na, 54158 no na yom, kuv tus lej xov tooj hu na yom. 54158 na, kuv tus lej xov tooj hu na. Tab taub na yom. Ho yog tus mws thwm, tus WhatsApp ces yog 9792128 na yom. Tus nqi kawm kuj pes kas ees yom, nyob ntawm tus muab siab kawm thiab yom, kuv yeej txaus siab qhia thiab yom. Nws kawm yooj yim xwb na, kawm tsis dhau li ntawm 2 xuab moos nej laib na. Nyob ua ke no mas nej kawm laib zoo yom, tab sis yog qhia xov tooj no los nej kawm laib yam nkaus yom. Ua plaub tug es yom, plaub tug es seb ua cas thiaj laib yom. Plaub tug es na, ua plaub tug es. Ces peb muaj rau qham li na yom, rau leej, tsawg leej los laib nyob ntawm yus ua yom, seb yus muaj tsawg leej li pab ces yus ua tsawg qham yom. Cov phaib no mas nws tsis sib nplaum na, nws tsis sib nplaum ces koj ua laib zoo zoo no, cov phaib yas no na. Cov phaib ntawv pas tas ntawv no mas nws ua laib tsis tshua zoo nkauj yom, vim yog nws sib sib nplaum yom. Xaj tas yom, lawv txiav los txiav yom, tsis txiav los yus cia li yais xwb no na, cov no na. Yog lawv tsis txiav no ces yus cia li yais xwb, yog lawv txiav no los yus cia li txiav mus cas kuj laib yom. Txiav qhov no kuj laib yom. Yog lawv tsis txiav ces yus cia li khaws yais xwb no na, ho yog lawv txiav no ces yus khaws los tsuam no na. Khaws los tsuam zoo nkauj xwb yom. Tsuam zoo nkauj yam nkaus xwb, yeej tsis laib ua cas li yom. Yeej tsis laib ua cas, khaws tsuam tsuam ces yus cia li coj los yais xwb. Yeej tsis laib ua nyiag li na. Yais zoo nkauj no ces lawv yeej tsis paub tias yus nyiag li. Xyov ua cas yus phaib yuav los zoo nkauj tag npaum xwb no na yom, lawv tsuas hais li ntawd xwb na yom. Thib plaub daim ne yom, no yom. Ho yuav los ua peb daim dua na. peb daim no yom. Los qhov phaib liag no yom, peb daim nws yeej ua yooj yim tshaj plaws thiab yom. Peb daim nws yooj yim dua plaub daim na, ua peb daim no na. Ces peb muaj plaub leeg li yom, plaub leeg li na. Plaub leeg li na yom, plaub qhav na. Xaj kom tag yom. Yog lawv tsis txiav ces cia yaim kiag xwb yom. Muaj ib daim thaub yom, yog lawv tsis txiav ces yus cia li yaim kiag xwb na. Ho yog lawv txiav no ces yus ua li no, qhov lawv txiav, qhov lawv txiav mas yus laib ua, qhov lawv txiav mas yus laib khaws los tsuam yom, yus laib khaws tsuam no rau yom, ib yam lawv txiav tawm tab sis yus laib muaj qhov no tsuam rau no yom. Ces li peb muaj plaub leeg li yom. Qhov no qhov lawv txiav na. Pas tas mas lawv tsis txiav, tab sis qhov no qhov lawv txiav na, qhov lawv txiav yom, lawv txiav mus cas los qab li yom. Txiav no lawm, txiav saum no lawm yom, txiav qhov twg lawm na. Txiav rau ntawd yom, ces qhov yuav faib yog qhov no yom. Yog lawv txiav lawm no ces koj laib khaws los tsuam yom. Koj laib khaws los tsuam xwb yom, khaws los tsuam no ces koj yaim ces nws yeej tsum laib li lawm. Saib na, thawj thawj tug ces yog na, ib, ob, peb, plaub, ib, ob, peb, plaub. Plas lawm yom, no plas lawm na. Yog koj xav laib tsis zoo ces nws plas na, phaib no nws muaj qhov plas na, qhov plas vim tias thaum koj xa nws los ob peb daim ua ke no ces tsis laib lawm yom. Los kiag ob daim li no ua ke xwb los yeej tsis laib li lawm na yom. Yog nws yuav tsum yog nws txhob los zoo, txhob los ob daim ua ke yom, yog los ob daim ua ke kiag lawm ces thib ntawd ces yeej plas li lawm. Koj xav nws yuav tsum los ib daim ib daim tas li xwb yom. Txiv yam no na, thiab no kuv maj mam ua kom tsis txhob plas na, maj mam ua thiab nej thiaj li pom yom. Xaj tas yom. Thaum koj xaj tas tas no ces koj maj mam xaj ib daim zuj los yom. Saib dab tsi? No nws tsis saib dab tsi na yom, phooj ywg yom, nws tsis saib tsi, nws qhia nej ntaus phaib xwb yom. Qhia nej ntaus phaib tias nej ntaus cas thiaj li peb tus S yom, los yog tias yuav ntaus cas nej thiaj li phaib lias loj yom. Xaj tas yog lawv txiav ces cia rau lawv txiav na yom. Cov phaib no yog koj xaj nws los ob daim sib tshooj kiag ces tsis laib li lawm. Yog koj xaj nws los zoo nkaus los ib daim ib daim zuj zus xwb nws thiaj laib. Yog koj xaj nws los ob daim kiag ces tsis laib lawm na. Lawv yuav los li cas kav liam lawm na, tsuav yus laib ib yam li yus xav lawm xwb na yom. Lawv yeej tsis yeej yus ib zaug li na, yog yus ua no na tsawg tsawg lwm lawv thiaj yeej tsawg tsawg lwm. Yog yus ua lias, yus ua phaib lias rau yus ho lawv ho laib phaib paus no lawv thiaj yeej yus xwb na. Ho yog lam tau lam ua xwb ces yeej tsis lam yeej yus li na yom. Peb tus A na, kuv yuav ua kom laib peb tus A na yom. Yuav ua kom laib peb tus A no na qhov no. Yeej tsis tshua lam muaj neeg yeej yus na. Yog yus ua los yeej tsis tshua lam muaj neeg yeej yus na. Kuv yog tus xaj, kuv xaj kom koj laib peb tus A los yeej laib yam nkaus yom, ho kuv xaj kuv muab rau koj yaim kom kuv laib peb tus A los yeej laib yam nkaus na. Muaj ib vib thim ua thiab na yom. Ces li peb muaj, peb ntaus plaub qhav xwb yom. Xws li peb ntaus plaub qhav xwb na. Plaub qhav xwb, yog kuv xaj tas no yom, kuv xaj tas lawv tsis txiav no na qhov no. Yog kuv xaj tas lawv tsis txiav los yeej laib na, lawv tsis txiav ces kuv yaim kiag xwb yom, tus A nyob tus toj ntag yom. Lawv tsis txiav na yom, tab sis yog lawv txiav ne ho ua cas yom. Lawv txiav npaum no no xwb yom. Lawv txiav qhov no yom, txiav qhov no qhov kuv yuav yaim yom, no tsis yog A lawm yom. No tsis A, A mas nyob qhov no lawm yom. A nyob qhov no lawm na. A nyob no tab sis mas kuv yuav pauv na, kuv yuav pauv kom cov A rov qab nyob saum toj no qhov no. Tab sis yog nej tsis ua zoo ntsia nej tsis pom li na tias kuv pauv A li cas na. Tus es nyob puas toj yom. Nej mus saib tom YouTube kuj lawm na, kuv kuj qhia rau tom YouTube thiab yom. Sau tias Lis Xia Channel ces nej nkag mus saib ces yeej pom phaib yom. Vib thim uas lawv twb muab es txiav tawm lawm ces ho tseem laib no, nws yog li no na yom. Saib kuv mam li xa na yom. Nyob zoo, kuj tsis keej thiab yom, lam ua xwb yom, yus kuj kawm los thiab ces kuj ua laib tsis tsawg yom. Tiam sis yog cov tsis txawj ua nrog kuv ua no ces lawv yeej tsis pom na yom. Tsuas yog kuv qhia, kuv los qhia no kom nej tiv tas kuv hais tias nej saib kuv ua no mas nej thiaj li pom tias kuv ua li cas li cas yom. Ho yog tias nej nyob nyob nej cia li tuaj nrog kuv ua phaib yuav nyiaj thiab pom, kuv tuaj nrog nej ua phaib yuav nyiaj nej tsis lam pom kuv ua li yom. Tiam sis kuv los ces kuv qhia nej tias kuv ua li no na, kuv yuav ua kom lawv peb tug es no nej tiv tas kuv mas nej thiaj li pom xwb yom. Saib qhov lawv muab es txiav na, kuv yuav ua qhov muab es txiav rau nej saib na. Qhov uas muab es txiav lawm vim li cas yus thiaj li rov qab laib es no na yom. Saib na, thawj tug yog lawv tsis txiav yus cia li yais rau yus ces es lawm ntag. Es lawm ntag na, tus es no lawm ntag. Tiam sis yog lawv twb muab txiav lawm ne yom. Yog lawv twb muab tus es no txiav lawm na. Lawv twb muab tus es no txiav rau qab lawm na, txiav rau no lawm. Tiam sis kuv yuav hloov kom cov no ua es no na. Koj tus YouTube yog li cas? Kuv tus YouTube yog sau tias Lis Xia Channel yom, Lis Xia Channel yom. Ces nej mus saib ces yeej pom phaib yom, yeej pom kuv tso phaib rau hauv yom. Kuv yuav hloov kom cov saum no yog es na, kuv yuav hloov kom cov saum no yog es, rau qhov lawv muab es txiav lawm ces kuv yuav hloov kom cov saum no yog es no xwb na, qhov no na. Tus es no nyob saum toj yom. No yom. Puas kawm tau koj peb saib? Puas kam tsom koj? Kuv tus neeg me me aiv xwb na, tus neeg me me aiv ho yog yog xwb na. Tus neeg me me aiv yog yog xwb yom, kab kab dub tag zog xwb, nej pom kuv nej tsis nyiam kuv li yom. Nej pom kuv nej tsis nyiam kuv li yom, tiam sis mas kuv yuav los qhia nej kom nej txawj ntaus phaib nej thiaj tsis mus poob nyiaj rau lwm tus na. Vib thim ua peb daim nws li no na, tiam sis yog vib thim ua plaub daim ne nws ho yuav ua li cas yom? Vib thim ua kom plaub daim nws ho yuav ua li cas yom? Vib thim ua plaub daim nws ho yuav ua li cas yom thiaj li laib no na? Vib thim yog yus ntaus phaib rau daim yuav ua kom yus laib plaub tus es yom. Xws li peb muaj tsib leeg ntaus yom. Xaij no xwb ces yus laib li lawm, xaij no ces yus laib li. Los, noj saum koj. Xaij tas ces koj mam xaij ib daim ib daim ib daim ib lus kom kawg nkaus xwb na. Xav pom koj li os. Nej twg xav pom kuv mam sau xoj tua tom fev tuaj rau kuv los laib ho sau rau tom kuv es yom, kuv mam li tsom kuv rau pom tod yom. Xaij tag lawm yom. Nyob zoo na, nyob zoo dua yaj yom, nyob zoo yom. Plaub tug es na, qhov no yuav ua plaub tug es na, lawv txiav lawm yom. Lawv txiav lawm, tus es nyob saum toj no lawm, lawv muaj ib tug es txiav tawm lawm, yog koj yais qhov no xwb ces yeej tsis laib li na, tiam sis mas yuav hloov na, yuav hloov phaib kom, yuav hloov kom uas cov es no rov qab, yuav hloov kom cov phaib saum toj no ua es kom tas yom. Mas koj yais mas thiaj yuav tawm rau koj yom, yog koj hloov tsis laib mas nws tsis tawm li yom. Tus es nyob toj yom. Txiav tsawg lwm los laib yom, lawv txiav lawm. Tsuas yog lawv txiav lawm yom, yus khaws coj tsuam qab yom, tsuam kiag rau xwb yom. Lawv txiav lawm yom, lawv txiav lawm tab sis yus khaws coj tsuam qab xwb yom. Tsuam qab ces yus yuav los hloov kom cov phaib saum no ua, phaib no ua es xwb yom. Ces koj muab tes pom no ces koj los hloov cov phaib no ces lawv tsis pom na, thaum koj los hloov cov phaib no, koj los hloov yom. Hloov ces lawv yeej tsis pom tias kuv yuav hloov cas tab sis kuv hloov ces es tawm plaws rau saum toj xwb no na. Nyob zoo na, nyob zoo. Plaub tus es ne yom. Yog phaib nws tsis sib nplaum li no ces koj yais ces laib zoo nkauj na, yog phaib sib nplaum kiag lawm no ces koj yais ces tsis laib lawm na. Phaib sib nplaum koj los ob daim li no yom, los ob daim peb daim phaib ua ke yom. Ob daim tom qab nws yuav los li cas kav liam na, ntaus phaib rau daim no yom. Ntaus phaib rau daim, ob daim tom qab nws yuav los li cas kav liam yom, tsuav yus laib plaub tus es lawm xwb yom. Leej twg xav paub xav kawm los kuj sau ntawv rau kuv yom, kuv kuj qhia tsis kim thiab tab sis kuv kawm los mas kim os. Kuv kawm tim Thaib los na yom, kuv mus Thaib kuv kawm tim Thaib los xwb yom, nws yog ob mwj npaj yom, kawm ob mwj npaj nrog nyiaj npaj, nyiaj npaj tam sim no nyiaj npaj nce ces yog tim Thaib ces nws muab laij ua nyiaj kij ces nws yog rau lab, rau lab lawm los yog yom, rau lab kiag los yog tam sim no yom. Tiam sis yog qhia tim no kuv qhia tsis kim yom, nyob ntawm peb cov kwv tij Hmoob sib tham hauv xwb yom, seb puas muaj siab kawm tiag xwb yom. Tab sis ua yog koj mus nrog cov neeg tsis txawj ua ces lawv yeej tsis paub li na. Yog koj qhia ntsoov tias kuv txawj ntaus na, kuv yuav ua kom laib peb tus es nej saib, yog lawv tiv tas koj mas lawv thiaj paub tias ub yog no ua phaib txawm peb ua, yog no xaj phaib txawm peb xaj no yom. Yog no xaj phaib mas muaj teg nrawm nrawm tej qeeb qeeb, teg nrawm nrawm tej qeeb qeeb yom, rau qhov nws yuav xaj kom laib phaib ne yom. Ho yog yus tsis txawj mas yus cia li lam xaj xwb yom, yus cia li lam xaj li no xwb yom, lam xaj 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 tas no cia li tso tseg ne yom. Ho yog lawv cov txawj xaj mas lawv xaj txawm qhov no yom, lawv xaj mas xaj li no. Nej tiv tas kuv xaj nws txawm cov tsis txawj ua phaib na, cov xaj, cov xaj kom laib plaub tus es qhov no no yom. Teg qeeb zus qeeb zus yom. Muaj teg nrawm tej qeeb no yom. Muaj teg nrawm tej qeeb no. No yom, tag nrho tso tsuav kiag no. Tso tsuav kiag ces cov phaib uas koj xaj laib ces nws nyob hauv qab lawm ces koj muab maj mam xaj ib daim ib daim ib zus kom ti nkaus saum xwb no na. Xav pom kuv los? Pom kuv tus neeg yuag yuag me me xwb, nej yuav tsis paub nej yuav tsis xav pom kuv yom. Tiam sis neeg no ua phaib no ces tsis tshua xav pub nej pom thiab, tsam nej pom ib pliag nej ho mus qhia rau tus ub tus no yom, qhia rau tus no los nws kuj tsis yog ib yam zoo thiab yom. Yog ua phaib loj tiag tub ceev xwm pom los tub ceev xwm yeej tseem ntes thiab yom. Thaum uas xaj tas yom, xaj tas lawv muab txiav yom, lawv muab txiav qhov twg yom, cov es lawv txiav rau qhov twg yom. Es nyob no yom, lawv muab txiav tas na yom. Lawv muab txiav tso qhov no lawm. Lawv txiav tso hauv lawm ces yus muab qhov no coj tsuav rau xwb na, yus thiaj yuav hloov ua es tau no na. Saum no mas nws tsis yog es lawm, nws tsis muaj es lawm, plaub tus es mas lawv muab es txiav tas lawm, tiam sis mas plaub tus es no yus yuav hloov kom nws rov qab los, kom cov phaib saum no nws yuav pom ua es no na. Qhov no vib thi hloov mas kuv hloov nej tsis pom na, kuv hloov no ces nej tsis pom tias kuv hloov cas li na yom. Ces xyov cas tus es rov qab tawm saum toj yom. Laib plaub tus es lawm ces tom qab yuav los ob daim li cas kav liam li xwb yom. Tus xav paub xav kawm los kuj sau ntawv tuaj kuv yom, kuv kuj qhia qhia peb leeg thiab yom, kuv qhia ib co nyob rau Xeev Npus yom, ib co nyob rau Npauj Keub yom, Npauj Keub thiab ob peb leeg nyob Xeev Khuam lawv kuj kawm kawm thiab yom. Yog nej tsis kawm tiag los nej mus ntaus phaib qhov twg nej tsum ceev faj thiab yom. Nws ua tsis nyuaj na, kuv qhia nej tsuas kawg ib xuab moos tawm ob xuab moos xwb nej ua laib lawm na. Tiam sis qhov nej yuav ua laib nrawm ua laib no mas nej tsum tau fwm thiab no na. Kuv kawm los twb tsis tau muaj ib xyoo no na, twb tsis tau muaj xyoo tab sis kuv twb ua laib zoo lawm na. Nej ua laib zoo, yog lawv nyob ntawm tej lawv saib kuv ces lawv tsis pom yom, tab sis yog kuv qhia nej ntsoov tias kuv yuav pauv es na, kuv yuav hloov es na no ces nej thiaj pom yom. Nej thiaj pom tias kuv hloov es yom. Txiav ib tug es no na. Tus es no yom. Tus es no nyob saum toj yom. Tus es no nyob saum toj, lawv twb muab txiav lawm na yom. Lawv muab txiav lawm ces qhov no yog qhov kuv yuav hloov es no na, qhov no qhov kuv yuav hloov na. Qhov no qhov kuv yuav qhia tias vib thi hloov es, hloov cas yom. Khaws los tsuav yom. Khaws los tsuav no ces nej tsis pom lawm. Tus es rov qab nyob saum toj xwb na yom. Thiab no hloov tus no na. Tus no lawv muab txiav rau qab lawm yom. Muab txiav rau qab no lawm yom. Ces zoo no koj yeej tsis paub tias es nyob qhov twg li lawm yom. Xyov nyob qhov twg li yom, saib seb es nyob rau qhov twg. Es kawm es los, xyov nyob rau qhov twg li yom. Kuv yeej tsis pom thiab xyov nyob rau qhov twg yom. Yeej tsis pom li na, tiam sis kuv los hloov ces thaum kuv los hloov ces nej tsis pom kuv hloov thiab. Yog nej tsis ua zoo saib tiag nej tsis paub mas nej tsis pom kuv hloov li yom, tiam sis yog thaum kuv los hloov tau ces es nyob saum toj lawm xwb yom. Lub sij hawm xaj yom, lub sij hawm xaj los nws muaj las kas xaj na, koj lam tau las xaj xwb ces nws yeej tawm noj hmoov xwb na. Tiam sis yog koj ua tib zoo xaj no ces nws yeej yuav tsum laib yom. Tsis muaj dab tsi yuav nyuaj tshaj qhov yuav ua na, tsis muaj dab tsi yuav nyuaj tshaj qhov yuav ua tau yom. Txhua yam luag ua tau yeej yuav tsum ua tau yom. Leej twg xav paub kuj mam sau ntawv nug kuv xuaj tua lawm yom, xav kawm li cas los kuj mam li sib tham nqi kawm yom. Tus xov tooj uas yog 97921 yom, ho tus npawb hu kuj yog 54118 yom. Tus xov tooj hu uas teej tau yom. Ho sau ntawv kuv tus fev no kuj laib yam nkaus yom. Nws muaj ob peb vib thim xaj na, thaum koj txawj lawm ces koj yuav ua li cas los yeej laib na yom, koj tsis tas yuav xaj li koj cia li yaim xwb yeej laib yam nkaus na yom. Thaum koj txawj xaj koj txawj ua lawm yom, tiam sis yog koj tsis tau txawj ua no ces koj yuav tsum tau kawm las kas no xaj no yom. Xaj tas yog lawv tsis txiav ces cia li yaim xwb yom. Ho yog lawv txiav no ces koj yuav laib hloov yom, koj yuav laib hloov cov phaib no kom ua es yom, thiaj li yuav laib es koj no na. Ho yog koj tsis txawj hloov no ces koj yuav ua tsis laib na, lawv txiav lawm ces es tawm tas xwb yom. Ho yog koj txawj hloov no ces koj hloov cov es rov qab los yom. Lawv yuav laib li cas kav liam lawv yom, yus yeej laib lawm yom. Yus yeej laib yam li yus siab xav lawm ces kav liam xwb yom. Cov phaib yas no thiaj zoo ua na, ho cov phaib ntawv no nws tsis tshua zoo ua na yom. Cov phaib ntawv no nws sib sib nplaum nws tsis tshua zoo ua yom. Cov phaib yas no thiaj zoo ua luaj yom. Cov phaib ntawv no nws kuj zoo ua thiab, kuj zoo ua thiab tab sis mas nws tsis tshua zoo ua npaum cov ntawv na. Yog ua phaib peb daim no ces cov no zoo ua dua na. Cov no zoo ua dua vim cov no sib sib yom, zoo ua yom. Cov no, ho yog koj yuav ua phaib plaub daim no ces, ua phaib rau daim koj yuav ua kom laib plaub tug es no ces swb cov phaib yas lawm na. Lawm yom, nyob zoo nej sawv daws na yom, pab like pab share rau tej phooj ywg tau saib thiab yom. Leej twg xav paub xav kawm los kuj sau ntawv tuaj rau kuv yom, kuv mam li qhia yom. Rov qab los leej khwm qhov no ib lwm me me rau nej saib nyob mus ua si yom. Plaub, rau, xya, yim, cuaj, kaum, tsam ib co tsis tau pom tag yom. Tsam ib co tsis pom tag ces nws ho tsis paub yom, qhov ua kaum daim phaib no na yom. Kaum daim phaib no na. Kaum daim phaib no yuav ua li cas, yus muab daim xov tooj no tshem los rau qab no lawm no na. Tshem los rau qab no, yus hloov kom nws rov qab los nyob saum toj no na. Qhov no qhia no coj mus ua si na yom. Pas tas tej zaum tej co twb pom tab sis tej co tsis tau pom yom. Nej cwj tus phaib saum toj no, nej cwj tus phaib saum toj no yom, kuv yuav hloov tus phaib saum toj no yom. No yog tus cuaj laus yom, cuaj laus tab sis thaum kuv ua no yom, ces kuv tshem tus cuaj laus no mus rau hauv no lawm yom. Tshem cuaj laus no ces kuv hloov kom tus cuaj laus rov qab los saum toj no na. Cuaj laus tseem nyob saum toj no yom. Kuv twb muab tshem rau qab tab sis nws rov qab los nyob saum toj yom. No, kaum daim los tau, tsawg daim los tau yom, tab sis koj ua ntau daim tsawv no kom lawv thiaj li ntsia tsis pom koj cov phaib tas yom. Nej cwj daim saum toj no, nej cwj daim saum toj no yom. Yog qhia nej coj mus ua si, qhov no coj mus ua si sib dag si los zem si tias yus txawj yees siv yom. No nej cwj daim saum toj no na, cwj daim saum toj no. Tus ob npiv yom, ob npiv ces kuv yuav tshem tus ob npiv no rau hauv qab. Tus ob npiv no, tus ob npiv no kuv tshem rau qab. Qhov no mas nws ua yooj yim na, kuv yuav qhia vib thim ua rau nej na. Nej ua no, thaum nej ua no ces nej kom lawv suav phaib ob plaub rau yim kaum daim yom. Kaum daim los laib tsawg daim laib ces thaum nej tsa li no, nej tsa li no mas nws yog tus ob npiv yom, tiam sis thaum nej tib tsa ces nej muab tib swb li no lawm no na. Thaum nej tib tsa li no ces tib tsa li no ces nej muab tib swb li no, ces nws pawv lawm na, tus ob npiv pawv lawm. Thaum nej tsa ces nej swb li no ploj tom no ces lawv tsis pom. Ces thaum nej swb, nej ua no ces nej rov qab swb los no, Nej ua kiag li no ces nej swb kiag no ces lawv pom tus rau xwb. Ces thaum nej tshem mas nej tshem tus ob xwb yom. Nej tshem tus ob rau qab xwb no na. Ces nej ua li no ces nej pom ces tus rau tseem nyob saum toj no yom. Qhov no mas nws ua nqaij nqaij no xwb yom. Ces yog lawv tsis paub ces lawv tias yeej siv no tiam sis mas qhov tiag koj twb muab swb tawm yom. Yog koj tsis swb no ces pom tus rau, pom tus no, tab sis thaum koj swb na, koj ua kiag no ces koj swb kiag thaum no kom lawv txhob pom ces tshuav tus peb xwb no na. Tsis swb ces zoo no, tiam sis thaum koj tib tsa li no na, koj tib tsa no ces koj muab swb kiag thaum koj tsa kiag no ces lawv tsis pom. Ces zoo no lawm na. Tib swb no ces lawv pom tus peb xwb, ces thaum koj tshem ces koj tshem tus rau no xwb no. Ces koj ib nyuag ua tes yees siv no ces koj thuav kiag ces tus peb nyob saum toj no no. Coj mus xyaum ua si ne yom. Ua txij li 10 daim no kom lawv txhob pom yom. Thaum twg koj nthuav no, koj tib ua li no ces koj swb kiag daim no no. Thaum koj tib ua li no ces koj swb kiag daim no kom ploj tom no. Ces thaum koj tso los ces koj tshem daim uas koj swb no xwb. Tshem daim koj swb no ces koj muab zuaj kiag no, koj ib nyuag ua koob tias pauv phaib ua yees siv ua no ces nws tawm plaws los no xwb na. Ntawd yom, nyob zoo nej sawv daws yom.